Te ekkunu jetti ami Agartala border, Agartala, Agartala border. Ittun Agartalattun bana 6 kilometer elode, sittun 6 kilometer, ikkunu aro 2 kilometer bagi agede. Iyot bile Wagah border jane Punjabot oi noi. Wagah border jikke guri mane retreat ceremony sikke guri oi de bile idu. Hintu sindu do India Pakistan sangadik gurinei ragaragi goron, hintu sikke ragaragi nei. Hintu ekka friendly behavior sikke goronne ai. Te lungei ami border aro BSF oye hakkon poredi bile amare debak. Karon ei manuchun jinettun sara baire nile na, te amare debak. Te lungei borderot. Land Port lega age nijo. Te iyot 2 nombor gate-ot ami bacche thiye peyei. Iyot actually tara identity card dedonne ai, group group gurinei, mane ekko group-ot ekkan identity card donne. Sekke gurinei te ami jei peyei ai, mane main Bangladesh border-ot. Tinno gate par oi ecche, hissu identity card don. Te indi ami ekko jette border-ot, Bangladesh border-ot. Iyot lega age, "Thanks for your visit, Land Force Authority." Undi lega age, "Welcome to Bangladesh Integrated Check Post." Te Bangladesh tun ejer ikkunu tara passport check gollo. Aise karke. Te iben line age, iyan olode border an. Te mui tengan ekkena Bangladeshot porinei ecchongoi, deng gocchongoi ai. "Welcome to Bangladesh" lega age nijo. Indi Bangladesh bag tarar. Indi. Ei igun etton Bangladesh tun aro passport loinei. Ami actually peret saji de jikkuri Wagah border-ot India Pakistan oi sikke gurinei India Bangladesh obo gurinei. Hintu ami badalli jiyei, late oyei. Te jigun nahi BSF Border Security Force tara hi honne aro ejette sunibare eja puribo ne, sunibar roibare te oi de bili. Te sedokkon jon amar somoi nei. Te ekkunu ami mane return jelloi aro Agartalat. Agartalattun actually 6 kilometer lagede, ami auto gurinei jiyede dong bole tumi dekko mane. Te tumi berele jei pariba. Te bebonlok icche video bo uddur, patturu turu.